So, wo ist der? Uff de annere Seite. Oder? Na. So, Schluss mit dem. Die dunklen Seelen gehören mir. So, wieder e Seele. Und jetzt is emol Ruh mit dene Todesflügel. Ich hab's. Ich hab's. Und jetzt müssen mer die Windmühle in Gang setzen. Und zwar da erinnert. So, wo sin mer kemma? Von da vorne. Da planschen mer jetzt wieder durch. Und jetzt misst die Plattform. Genau, jetzt geht die. So, da mer bloß net runnerfallen. Die dunklen Seelen gehören mir. So, mittlerweile haben mer 28 von 120 Seelen, also fehlen uns noch einige. Jetzt werden mer wieder zurückgehen. Kann mer eigentlich da mit. Da ward's kürzer. So, jetzt is er Ruh. Oh oh. So, jetzt gehen mer. Da sin mer kemma. Da is noch einer. So e Wasserfall. Da steigen mer jetzt mal rauf und schauen mal nach, ob mer da vielleicht noch irgendwas finden. Und ich glaub, dass da noch was hinten is. Die dunklen Seelen gehören mir. Das war Nummer 29. Hammer hinten irgendwas? Na. So, und jetzt müssen mer mal schauen. Marktore, da hammer zwo von viere. So, da hammer simme. Jetzt kannt mer zu die Käfigpfade gehen. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. So, und zwar könne mer da obe gehen. Oh. So geht's net. Also nochmal von vorn. So, jetzt e bissel ruhiger. So, schauen mer mal noch, was da gibt. So, jetzt müssen mer irgendwie da umme. Dunkle Seelen gehören mir. So, jetzt hammer 30. Und jetzt könne mer net weiter, oder? Da oben könne mer nämlich noch net. Deswegen gehen mer zurück. Und zwar gehen mer wieder da her. Komm schon, Angsthase! Ich hab's. Oh. So, und jetzt gehen mer da rein. In die nächste Gondel. Denn uns erwartet jetzt dann wieder etwas. So, neier Ort, da waren mer noch net. Und wie ich in Erinnerung hab, gibt's jetzt a Videosequenz. Glaub ich mal. Oder net? Brauchen mer eigentlich net. Brauchen mer net. Hey, Mikey! Luke, bist du das, kleiner Bruder? Hier entlang, Mikey! Luke! Komm schon, Angsthase! So, was haben mer da? Unser kleiner Bruder schreit uns. Das sind die Symbole von die Mörder. Auf die treffen mer ja noch alle. Hey. Mike, hilf mir! Luke! Du musst mir helfen, Mikey, die wollen mir wehtun! Schon gut, Luke. Jetzt bin ich ja hier. Bleib da, ich komme und hole dich. Ich habe solche Angst, Mikey, du musst mir helfen. Bitte hilf mir! Luke, komm zurück! Luke! Hier entlang, Mikey! So, das ist übrigens der Maschinenblock. Zu dem kommen mer aber später nochmal. Jetzt, glaub ich, lernen mer noch einen neuen Gegner kennen. Und zwar die Chirurgen. So, mehr gibt's net. Jetzt müssen mer da um und um.